Aprangsi Karbiang Longarat Katokawi Doana Panta la Nili YouTube channel Kilang Wer la Pente Karbiang Defense Officer YouTube channel Rahin Penang Litumapan Kardom Nang Pajuriglo la Pente Katokawi Panta Jahin Pini Nili Labangso video long Nang Litumapan Than Pachini Ponji Labang ke Assam Forest Guard Aputhak la non Kevangji Assam government pen ke paklang ponji la forest guard vacancy la bangso long koson pen si ka chepalong dunjima la pente documents ko pc ke nangjima physical event ko pp ma la hai huya puthak sinili la bangso video long abangke than pachini ponpo la pente nili nangni tuma phane som than pachini ji la bangso forest guard vacancy ke paklang ponji Assam government pen Ladakh bangke nangli tum sikai sita tangka pinangne la KAAC pen ke paklang pon a vacancy asondra tangka pinangji tangho la pente longli chi pinangji tangho la hai hoya bangke nangli jongsi interview along chipa undun tetlo polotangte nangli selection along mate la selection ka chipalong dun logje phan bangke maduta nangkhang du nun e lasi video pangching che prang nili nangli tuma phan chuning rilo nangli tum jong sila defense along kidunji ning hang piga bang phu polotangte la nili YouTube channel along subscribe dam ignon la pente nangli jirpi tuma phan ta la Facebook along WhatsApp along share dam ignon nangli jirpi tung sitami pachini igna tangte don marle tum la video bang le pangching pontuluna kecheng si la Assam Forest Guard along interview kipi dunji aphan ko pipilo kenangji protangte la arta la pente education minimum education la bangke 12 pass vek nangji male candidate female candidate sitame la 12 pass bangke do vek nangji la pente arta bang sitame male female candidate bang ta same lo nangli jongsi 18 years dolo protangte nangli interview pidun long lo 18 to 23 years la pentela elitum ST candidate tuma bangke 5 years relaxation do langdam lo protangte tutel 18 to 25 years mate 18 to 28 years la suang bong nangli apply dun long lo mate job dun long lo tangtela documents ko pipilo kenangji documents kenangji abang kelalo kechengsi education certificate matela 12 pass certificate la pente mark sheet la pente admit card la pente employment exchange matela employment certificate nangli jong sila Assam along horenga warsai claim ji protang tela employment exchange matela employment certificate abang ke kinang sotlo la pente nangli birth certificate la pente nangli caste certificate la pente nangli Aadhaar card pan card jongsi nangli long NCC certificate do protangte me party galang lo nangli la NCC certificate pen extra marks sitame long ponto tangte la selection process abang leche thandam lo nang selection process la bangki nangli jongsi apply dun edlo online notification ki paklang along protangte ki chengsi event la bangki PST PET dopo la pente written exam dopo la pente 26 km walking test dopo la pente female atong bangke 16 km walking test dopo la pente last test mate la last event bangke oral la pente viva test dopo tangte chethamnam lonang la selection process aputha PST mate PET PST bangke physical standard test pulo la pente PET bangke physical efficiency test pulo PST along bangke height nang langpo height along bangke male candidate tuma phan bang chethandam lona minimum 163 cm donangji la pente female candidate tuma bangke 150 cm donangji la pente STP la pente STH candidate tuma bangke male candidate atuma bangke 153 cm dovek nangji la pente female atuma bangke 145 cm dovek nangji la pente chest bangke la only for male candidate matela sopinso tuma phanchot minimum nangli 79 cm dovek nangji la pente 5 cm plus ke pangkang pen dovek nangji
tangte la PET aputhak chethandam rona PET along abangke la mer candidate atuma phana bangke 3.2 km running duji jongsi nangli 3.2 km running 14 minute angbong pen jongsi patang un polotangte nangli abangke just qualify lo lapente 10 marks long ikpo jongsi nangli 13 minutes 16 second angbong patang un polotangte 11 marks long po lapente 12 minutes 16 second angbong patang un polotangte nangli 12.8 marks long po lapente 10 minute 50 second angbong jongsi la 3.2 km running patang un polotangte nangli 17.06 marks long po jongsi nangli 3.2 km running along 10 minute pen patang undet polotangte nangli abangke excellent lo lapente 20 marks long po lapente la 3.2 km running along 10 minute pen aphilo polotangte nangli abangke la running along abangke fair igdet po tangte la long jump abang langdang senang long jump along bangke la mer candidate 16.4 feet anjong si nangli long jump chon un polotangte nangli abangke excellent lo lapente 20 marks long po jongsi nangli 15.7 feet an chon un polotangte nangli 18 marks long po lapente 14.7 feet an chon un polotangte nangli 15.06 marks long po lapente nangli 13.12 feet an chon un polotangte nangli 12.06 marks long po jongsi nangli la long jump along 10 feet 10.9 feet an chon un polotangte nangli abangke la long jump along abangke excellent abangke kalilo just qualify lo lapente 10 marks long po tangte la female candidate atuma phambang langdang senang female candidate atuma bangke la running doji 1600 meter nangli jongsi 5 minute 30 second and pen patang un polotangte nangli excellent lo lapente 20 marks long po jongsi nangli 6 minute polotangte 17 marks long po lapente 6 minute 30 second polotangte nangli 14.06 marks long po jongsi nangli 7 minute polotangte nangli 12.08 marks long po lapente 7 minute 40 second polotangte nangli 10.08 marks long po jongsi nangli la 1600 meter running along 8 minute pen patang un polotangte nangli abangke just qualify lo lapente 10 marks long po tangte female candidate la long jump abang langdang sinang long jump abang nangli jongsi 12.9 feet an chon un long jump along polotangte nangli abangke excellent lo lapente 20 marks long po jongsi nangli 12.04 feet an chon un polotangte nangli 18 marks long po 11.5 feet an chon un polotangte nangli 16 marks lapente 10.02 feet an chon un polotangte nangli 13.06 marks long po lapente nangli 9.06 feet an chon un polotangte nangli 11.08 marks long po jongsi nangli la long jump along 8 feet an wet ke chon un polotangte nangli abangke la long jump long abangke just qualify lo lapente 10 marks long po tangte la next event abangke written exam jongsi nangli la written exam along chepa un dun detlo polotangte next abangke la mer candidate atuma bangke 26 km walking test dopo Ladakh abangke just qualify nang po azat marks ta avelo la son thak si la female candidate atuma bangta la written exam undundet aphilo polotangte 16 km walking test dopo Ladakh abangke azat marks ta avelo just qualify nang po lapente la next abangke nangli oral lapente viva test dopo jongsi nangli la oral lapente viva test along undundet lo polotangte nangli phana bangke la final merit list along nangli ko ansi la PET lapente written exam along ko ana marks si kache palong unma la so ting pensi nangli fan la final merit list along abangke amen paklang ponpo tangte don marli etum nili nangli tum afan la Assam Forest Guard along non kimi vacancy ke paklang ponji aputhak ku PPC documents kenangji physical event lahai hui aputhak nili nangli tum afan ang ton pen
than pachini pon iget lo lapen te nili nangli tum phan puthot than pachini thuli thot lo nili non la bangso video long ke than pon la Assam Forest Guard aputhak labang ke la KAAC pen ke paklang ponji a vacancy kali labang ke direct la state government pen si ke paklang ponji la daga bang ke nangli kache palong tun log je phan bang ke tangka sikai sita pinang ne nangli jong sila interview long chi paun dun thek det lo protang te nangli selection bang ta long ik vek po lapente puthot nili nangli tum phan chuning ri lo nangli tum jong sila defense along kidunji ning hang pikapang phu abang thi protang te la nili YouTube channel Karbi Defense Officer YouTube channel abang subscribe dam ik vek tha lapente nangli jirpi tum phan sitamela Facebook along WhatsApp along share dam ikha ilitum la Karbi akhai obi kimia tum sitame defense along kidunji phan pachini na lapente pathek na tangte don marlia tum do me thak me kardong Karbi anglong lapente kadokove phanta Jai Hind